Thusim khat hin sei kit tau hite. Tuni a thusim kahin sei ding hi ahile, kanu le kapa kichen jou, ka upa apen jou a ana thilto hon ahin, hiche hi kei pen masanga thilsoh ana hi. Thingchom a hi, tua Salbung lhanga Lajangphai um intin, abana hi Thingchom kiti kho khat um ahin, Lajangphai bana chu Thingchom ahi. Hiche phat laiya hi kapa ten thil ana to laiya hi, 1992 hilou le 93 vel ahitan. Thusim ihin seipeh nau jong chu asot jeh a chun exact chet chu kahe tapon. Hiche Thingchom le Lajangphai kijot mat tona hin lei khat hi thih a kisa ahinla, achung chu gari neo ho lhai theina ding tin thing ho hi ana umin, hiche a hi kana chen lai uva hi genthei tah a ana khosa, ana kimangcha kahiuvin. Jingkah nilhah neh ding ho hi kihol tho jing, thing ho po hi kanu le kapa hin ana juh ji lhonin, hitichun insung hi ahin vekol lhonin, hitia neh le chah hahsa tah a kihol tho mi, genthei tah a khosa mi kahi toh lhon uva chun, kanu le kapa hin nikhat hi thing achom khom uvin, aga juh lhonin, ahile hiche ni chu nidang tobang louvin ahin khong gei lheh lhon dan ahin. Amani jong hitia chu lha jong hi full moon ding kon lah a, nisa lhum masanga hi lha hung doh doh ahitan. Hiche lai don vel tah ahi e, athilto lhon hi. Hiche ni jan a hi hung kho jing lhon ahitai. Amani jong ahung hung lhonin ahile, hiche lai Lajangphai khel a Thingchom kho ga jot lutna dinga chu lei aum banga hin, hiche lai lei chu ahin jot lhon tan. Amani jong hitia lei a ahung hung lhonin ahile, lei lailung tah a phah lhon a hin, hui jong nung lou chun, khatvei nungin hui chu vut tin ahung nungin, hiche ahung nung jou jou a hin, khatvei thip in athip kit in hui nun chu, hiche jouvin lei chu ama chamin ahung kihot in, kapan ana sei dan in, ama langa jong chu mi umlou, anung langa jong chu mi umlou ahi, hiche pet a hi lei akiho vanga chu avet le le lhon a koima lah amu lhon lou. Lha jong chu lampi ho muna thei pep pep ma hi vah a lai tah ahin. Ahinlah agal gamla jep ho chu kimu chen lou, kimu thei lou ahin. Hiche banga chun lei chu 30 second ho beh hi akihot in, hiche jouva chun kanu jong chun akicha behseh in kapa lang chu atoh in, kapa jong hiche lai lei thih chu atoh in, hiche thing lei akiho chai chai a hin, amani jong kinoh tah in, ipi hung soh kit ding ham ti chu akicha lhon in, ahet lhon lou jeh a chun, ipi hung soh kit ding ham ti chu ahet lhon lou jeh a chun, amani jong kinoh tah in lei chu ahin paldoh lhon in, abana Thingchom ga lhunna dinga chun mol ni lah a hi akipel kit in, amani jong hiche lei ahin khel jou jou lhon a hin, ahung hung lhon in ahile, hiche pet laiya hi tua jong hi umna lai ahi e. Thingchom hi ga lutna dinga hi, Thingchom kho ga lut masanga hi lhanmol hi um ahin, Thingchom te lhanmol um ahin. Amani phat lai, aman asei banga chun, amaho phat lai jong chu lhanmol a chu athi amang ho hi ana tam lheh tan, akivui jong tam lheh jing ahitai. Hiche a lhanmol lai lah ahin phah lhon a hin, kanu hin husa gin ahin jan, kapa jong chun aja ahin, ahinlah ima chu asei pon. Kanu jong chun husa gin na lang chu ana vet dan ahin. Hiche jouvin kapa koma kinoh tah in, thu dang sei louvin, in lang kinoh tah in jon ta hite, atin. Ache dan lhon chu akhel lhon in, lheitho tabang in hiti chun ache lhon in, amani jong hitia che lhon jou, lhanmol a pel jou jou a nana in, in aga lhung lhon in, in alhun lhun lhon a hi, kanu hin kapa kom in, hiche a eihin phah lai tah a hin husa gin hung gin na lang chu kavet le, alim amel kimu thei lou, eini lang ve mi khat adin, lhanmol sah a chun kamu e, tin kapa komin aseipeh in. Kanu jong chu akicha lheh jengin asei lou vang chu ama chu atimulhon akilip lah lah in akithing jeng dan ahi. Chuin kapa in hiti hin donbut in, nangin hiche husa gin ijat a chu namu ahin, ahinla keiin ihung hung a lhanmol ihin phah ding kon lah a chu kaven ahile, chulai a chu ken kana mu ahitai. Ahinla nang koma kahin seilou ahi e. Ajeh chu ajou le kicha val in nate, kati jeh a chu, ahiloule lunggel phalou lou hin seidoh kha nate, ti kakichatna jeh a chu kahin seipeh lou nahi e, tin kanu komin ana donbut in. Hiche, chulai a thing chom a hi kei jong kahung pen ahin. Hiche kei pen masang lah a chu thing chom ho chu ana khangtou, ana khangtou naipon. Tuhin vang thing chom gajotna ding chu lei thupi tah asem tauvin. Akhosung mi ho, thing chom khosung mi ho athilto jong hi hiche lai lei ahin jot ji phat le jan khang a hung kha ji ho hin thil tamtah kah le Zomi sang ho adin ho po hi atuh kha ana um jin. Hiche thusim ho jong hi khol thei a kahin khol nalai a kahin seibe nalai ding ahi jeh chun, tunia dingin hichan in ana ngah tau hitin, aban kit phat le thusim thah toh ana kimuto kit tau hite.